Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de nasılsınız? Yine bir konudan sesler duyuyorum. Sen görmüyorsun galiba. Bak, bir saattir divanımızda oturuyorum. Arkadaşlar. Bakın kutkalarım orada, burada divanımızda oturuyorum. Bakın. Oha, ses geldi. Arkadaşlar ses geldi, duydunuz mu? Aha. Bak konuda sesler geliyor, şimdi yine geldi. Oha, o ne? O ne arkadaşlar, ben yapmıyorum. Vallahi billahi ben yapmıyorum. Bakın. Bak görüyorsunuz. İki elimde de kamera, bir elimde kamera tutmuşum bak. Bak elim burada, görüyorsunuz. Sağ elim burada da bir sesler geliyor. O ne? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Korkuyorum. Sesler geliyor. Bekleyin bir yere kapatayım. Yine sesler geliyor. Bekleyin. Evet. Oha! Bestir. Oha! Orada biri vardı. Vallahi biri vardı. Ben hala görüyorum. Ses geldi. Umut, sen işte. Oha be. Yuh. Ama sen misin? Sen de burada oynuyorsun. Bir yerde sesler geliyor, sen burada oynuyorsun. Salak. Oynuyor bir saat. Oha be. Gidelim bakalım ya. Gel bakalım. Ben bakalım. Şimdi gitmeye korkuyorum. İşte bak, sen de git. Burada bir şey yok. Var mı? Yok. Ben korkuyorum. Geç. Ben korkuyorum. Saklan. Oha. Burada geldi ses. Buradan geldi. Etrafa bak. Bir şey yok. Bir şey yok. Bakın size bakın. Yok. Bir şey yok. Oha ya. Ne orada gelsin? Ben televizyon açık diyorum. Gidin bakalım. Televizyon açık. Bu da doğum arkadaşlar. Sen gördün. Oğlum ne dakika ses geliyor, gitmem artık ben. Korkuyorum, bekleyin. Of arkadaşlar, of ya. Siz de ona göre kanala abone olmuyorsunuz. İnanmıyorsunuz, diyorsunuz ki Deniz yalan danışıyor. Deniz bu ne video? Bu ne videosu? Hadi gir böyle Deniz. Oha, adamdan da ses gelmiyor. Ses bu kompütürün bilgisayarım. İşte arkadaşlar Minecraft şimdi çekebilirim ama korkuyor. Oğlum bu ne? Kapı dövülüyor. Kardeşim burada. Artık diyor ki arkadaşlar, korkudan ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu ne? Anne burada değildin. Yok, orada ses gelmiyor. Burada istollar var. İstollar arkadaşlar oynuyoruz biz. Arabamız gibi arkadaşlar. İyi, güzel oynuyoruz. Arkadaşlar korkmak istemiyorum. Videoyu kapatıyorum. Ses duydum diye. Onca rahatsızım videoyu. İşte video kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup 3 kişi yok güzel. Videomda. Görüşürüz. Bay bay.